Ya cɛ gɔaa kɛ nhiam. Dee Kuoth Nhial dee la̱t ɛ lɔaac kɛ cɛ cop thaak mɛ kä cɛ yɛn diaal cop thaak mɛ gua̱n diaal ti yɛn thi̱n. Min go̱o̱rä bi ruac kɛ kui̱dɛ kui̱ result tin pay bi raar kä class 12 kɛnɛ ciaŋ duël gɔrä min te kä Gambɛl. Dɔ̱ŋ dee diɔ̱ɔ̱kdiɛn daan ta̱a̱n cua lo̱ ci kuäär duël gɔrä cɛ ben wi̱c kɛ jɛ kä Gambɛl. Kuäär duël gɔrä min di̱t kä Ethiopia. Ya bɛ cu jakä mi cɛk cɛk. Ɛn ta̱a̱ dholi, fail dholi cä rɔ tuɔk walɛ cɛ tuɔk ni mi thar. Kä cɛ tuɔk Gambɛl kä rɔ tuɔk kä Ethiopia kɛɛliw. Cin tämɛ kä Ethiopia kɛɛliw. Out of 100%, ci pa̱n ni 3.2% kä ruadɛ kä Ethiopia kɛɛliw. Which is ci nɛy tin ŋuan ni kɛn cikɛ fail. Ci nɛy ti tɔɔt ɛlɔ̱ŋ kɛn ci pa̱th. Ɛn ɛmɔ, ɛn raan kä kɔn kiɛ mi ji̱ ram mi cär kɛ kui̱ wec. Dee thiec mi di̱i̱t dee nuɔ̱ŋ wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱k, ɛŋu la riɛk ɔ, ŋu fail kɛ dholi mɔ, ŋu la fail kɛ, ŋu fail kɛ dholi lo̱ŋ rɔ ni mi thar. Ɛn ɛmɛ mi lat ɛ jɛn ta̱a̱n cual wan kɛ dholi canɛ lo̱k, ɛn wä ba gat wan kä university ni, kä ba kä gaŋ ɛ bum kɛ gaŋ ɛn dual cual wä ca tok. Ɛ mi gɔaa. Duŋni intention kumɛ, kä intention wec ci ɣöö ba gat ti ŋuan ja fail. Ɣöö ba gat ti ŋa̱c ŋuani ti ŋuan ba kä produce. Jɛ la program, kiɛ jɛ la objective. Ɛn täämɛ mɛn kulɛ tuɔɔk, ɛn raan dee car ko, ɛn generation kulɛ fail, ɛ jɛn generation ɔ ruɔn mɛn bi wec bi guäl. Which mean mi wä continue ni jɛn ɔ ruɔn thilɛ kɔn generation mi bi wec guäl. Ko nɔ, ɛŋu la riɛk ɔ? Dee ci wä gaat in naturally kɛ lazy ni. Kɔn täämɛ cäŋ jɛn Kenya, ɛn Kenya leny Ethiopia kɛ education quality. But almost mi cikɛ fail ɛlɔ̱ŋ la wee kä 15% la jɛn la path. Bi 85 bɛ fail. La mi ci na fail ɛlɔ̱ŋ. But täämɛ kä Ethiopia ci path ni 3.2%. Ci 96.8 ci fail. Mi kɔn nɔŋ kä region dan ɛ jɛn ta̱a̱dɛ bɔnɔ ci riw gan ti ŋuan cikɛ fail. Ci ɛn mɛ la guecdä, thilɛ nɛy ti ci Kuoth kɛ cak kɔn te mi dee kɔn lar nɔ dee ci wä ji̱ Ethiopia diaal kɛ lazy ni naturally ci cɛn. But tin cua lo dee lat kɛ kui̱ duël gɔ̱r kä ka̱n kä lat. Ci ɛn mi ram responsible nhiam kɛ kui̱ kɛ wä ci gat fail ɛ kum. Cäŋ dee kum la dee guic ci kɛ success wä ci gat ti ŋuan ci kɛ fail ci education quality ci introduce. Ci jɛn ko objective wä ba gat ti gɔw ti ŋuan ba kɛ produce. Jɛ la program. Ko gat ti gɔw ti ŋuan mɔ ba kɛ produce bik na bi lɛ ti kɛ ŋi̱ny ŋuan mɔ gɔaa. Ci wä bi gat ti ŋuan ba kɛ jak fail. Ci ɛn mɛn guecɛ kumɛ kɛnɛ tin cua lɔ dee lat kɛ nhiam kɛnɛ kɛ lat. Particularly kɛ high school wänɛ kɛ primary school. Family ni tin cua lɔ tekɛ gaat. Cikɛ responsibility diɛn cikɛ ni lɛ lɛt kɛ gua̱a̱dɛ. Teachers ni bɔ ki ŋi̱eec duël gɔ̱rä cikɛ ni lat in dee kɛn lat cikɛ lɛt kɛ gua̱a̱dɛ. Jɛn ɛn cä nɛn. Cin tämɛ dee kɔn example kan kɛ Gambɛl. Kä Gambɛl ɛn tämɛ tekɛ duël gɔ̱rä high school ti gɔ̱r na thɛr region thin. Pal ni laboratory ni kɛnɛ textbook ni kɛ kɔm ni kɛ ŋun tɔn. Okay, mi wä kɔn warada ni päl kɛnɛ zone ni wä kɛbɛlɛ ni kiɛ mɛn dɛri. Dee kɔn example duŋ Gambɛlɛ la Gambɛlɛ city kärɔa dee kɔn mit kan la example. Gambɛlɛ city duel gɔr diaal di thin riwdiɛn thilɛ kɛ facilities ni nyiŋ duel gɔr la go̱o̱rkɛ kiɛ thilɛ kɛ input ni tin la go̱o̱rkɛ duel gɔr. Ci tɛmɛ dee kɔn kan kä high school in te Gambɛl, ci high school in di̱i̱t nan te kä Gambɛl. Thilɛ duel cuɔni, thilɛ duel kuän kä buɔ̱ŋ mi gɔaa, thilɛ laboratory, thilɛ piu, thilɛ kɔam ni ti rɔ̱ŋ, nyur gaat ti ŋuan rɛy class. Ɛmi thilɛ piu duel gɔrä kɛ rest time bi gat bɛ yi̱k jiɛn, bɛ yi̱k wä raar bɛ wä go̱r kɛ piu, kä bɛ wä go̱r kɛ duel cuɔni. Kä ŋäc yɛn ɛn Gambɛl tëëk riɛk pi̱i̱ni, tëëk riɛk duel cuɔni, thilɛ public toilet ni. Bi gat bɛ yi̱k jiɛn bɛ wä go̱r piu gua̱a̱th mi nan mɛn duel cuɔni gua̱a̱th mi nan. Kɛ time mor jiɛn luny duel gɔrä jɔk bɛ duel gɔrä jɔk ca. Ci time leny. Jɛn wek library, thilɛ library. Thilɛ buɔ̱ŋ tek library ni. Ɛn gat mi bi raar duel gɔr min wa ŋut di expect nɔ. Teacher bä thil teacher to go. Riw teacher cik jiɛn. Tin te experience. Riw teacher bä thil kɛ moral ko cakɛ käm tin dee kɛn kɛ jek. Cakɛ käm training ni to go tin dee kɛn skill in dee kɛn develop kɛ dee kɛn knowledge in dee kɛn rep kɛ jɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ factor ti ci gaat ci kɛn duel gɔr kɛ ci kɛn luɔ̱ŋ kɛ jɛ. Parɛ ni bä ci kɛn gaat kin guur ci gat duel gɔr ci luny jɔk ŋu ca ŋi̱i̱c ki ji̱ mɔ kuäni kɛ thaak mɛ tɔ̱tɔ̱ ni cakɛ lät kɛn diaal. Mɛni parɛ ni wä dee gaat kɛn di kɛn ŋi̱i̱c ɛ gɔaa dee ŋi̱i̱c ni kɛ bä kum. Dee kɔr on tet. Tek association ni bä. La cualɛ parent association mi te thi̱n mi la latkɛ wala ji̱ mac bɛ rɛsɛ. Tɔ̱tɔ̱ bä dee kɛ organize gɔaa dee kɛ jakä very strong dee kɛ ruac dee kɛ duɔl kɛ dieth gan kɛ ɣöö ba gaat dee ba kɛ jakä ɣöö bikɛ duel gɔr guɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱a̱r dee ni̱n nɛ. Dee kɛ na ŋiɛc. Tɔ̱tɔ̱ in diaal thilɛ mi latkɛ. Dee gaat dee kulɛ pa̱a̱th di. Ɛn nɛy diaal ti tin kɛ luaŋ ti la kua̱r wec wen kɛn in diaal ti raan kɛ duɔ̱ɔ̱r ci kɛn gaatkiɛn naŋ kä region ti kɔ̱kiɛn wä gaatkiɛn gɔ̱a̱r thi̱n they don't care kɛ kui̱ nɛn tin cualɛ ci toth wi̱i̱ tin gaat can. Nɛ mɔ guiɛ jɛ ya go̱r, la̱tdan kɔn diaal ci ɛn min dee kämɛn wä nɛn nɛ go̱r jɛ banɛ lɛt banɛ gaat banɛ kɛ ŋiɛc. Ji̱ raan feeling ci thuɔ̱k thi̱n duël kɔrkä. Banɛ gaat moc kɛ tutor class. Like, cikɛ gaat te nyuur walɛ. Bakɛ ŋi̱eec. Dee raan kɛ ŋi̱eec, dee raan ŋi̱eec luaak Kuɔth. Cin tämɛ duël kunh, mi dan I remember 7 day la gaat ŋi̱eec kɛ thi̱n. Tin nyuur. Luaak Kuɔth kɔ̱kiɛn bä, dee na wä, dee wä ŋi̱eec volunteer li cäŋ ca i̱ pay. Kɛ gaat wal ti kä ci li pel kɛ fel gan ti ci fel tini. Ɛn raan go̱o̱r rɔ dee lɛt. Kɔn ni mɛ jɛn generation ruɔn in bi kɔn kulɛ bi la dikä. Dee guic ɔ dee kɔn lɛt thi̱n ku. Mɛn dɔ̱diɛn, ɛ kui̱ kua̱r in ci ben wi̱c, kua̱r duel gɔr min di̱i̱t kɛ ro̱l Ethiopia kɛɛliw. Kua̱r duel gɔr min di̱i̱t ro̱l Ethiopia kɛɛliw ɛ baŋ ti gɔw lo̱ŋ ben dee rɛy wec kä Gambɛl. Ɛn ŋa̱c jɛ, dɔ̱ŋ mi cia nɛn kä post dä, cia gɔr kɛ thok liŋ li̱nh. Ɛn ɣöö bendɛ, ɛn baŋ ɛ tini cakɛ bi jaw kɛ gua̱diɛn. Bakɛ yar jɛ kum te Gambɛl kɛ ŋa̱c jɛ. Ca bi ja nyuuth kɛ ni ca bi naŋ duel gɔr in cua lɔ tek riɛk in di̱i̱t la thuɔ̱k. Mi nɔŋ dee fiɛl, dee temi dee wä rialikä kɛ kui̱ wec. Kɛ kui̱ duel kɔrkä. Ci ka high school in di̱i̱t in duŋ Gambɛl min dee naŋ thi̱n, kanɛ naŋ thi̱n. Dee naŋ ka high school te duel kuɛc, kanɛ naŋ thi̱n. Duel kuɛc high school. Kɛn high school tɔ kɛn duel gɔr tin kɛn high school in cua lɔ tek riɛk. Thilɛ kɛ textbook ni. Cikɛ duel kuɛc per ar, thilɛ toilet, thilɛ duel piu, thilɛ piu, thilɛ library, thilɛ laboratory. Thilɛ everything. Thilɛ kɔmni nyuur gaat ti more than 150 kä class kɛl. Dee kä wä nɛn. Okay, mi cɛ ku nan dee jac wä kä high school in di̱i̱t in ku la whole high school. Kɔ ti rik ti tɔ̱n thi̱n ca go̱r bä wä thi̱n. Kɛn wä ti do̱r ŋuan do̱r in cua lɛ nuäär thi̱n. Ca wä naŋ ku yiër kä ilɛy. Ilɛy tëëkɛ riɛk buɔ̱t wun ŋuäär ni jɛn. Kä riw nɛn ti thi̱n. Kɛn i̱ tin ku la ja̱l dee wec. Tin ben kɛn kɛ gaat, bär ti tɔt. Kä kuäär mi cɛ ben nhial guam i̱ go̱o̱rɛ jɛ bɛ yi̱k nɛn ko̱n in target yɛn i̱ ti kɛ indigenous kɔ ŋa̱c jɛ gaat Gambɛl ti wun ti la indigenous cikɛ duɔth jɔk. Go̱o̱r gɔɔ bikɛ ben nhial. Kä kɛ la ji̱ wec tɛ bɔ la go̱o̱rɛ kɛn dee wec diɛ represent wi̱i̱n bɛ mi tɛm lat. But kɛ kui̱c mɛ ŋuan do̱r mɛ thi̱n kɛn i̱ tin cua lɔ tekɛ buɔ̱m kä kumɛ ji̱ do̱r mi thil ram mi dɔ̱ŋ mi luäkɛ. Jɛn la ti diaal kɛn wä kui̱ rɛ ca na wä naŋ guam mi. Ɛn na mɔ run tekɛ political implication bɔ. Ɛn rɛ kuäärɛ ci ben wi̱c ɔ run kɛ jɛn tuk dee ben. Tekɛ mi bɛ develop kɛ kui̱ ŋa̱t kä. Kiɛ almost kɛ cär mi jɛn ben ɛmɛ rɛwdɛ. La pek ɛ dee rɛ̈k, kä dee rɛ̈k ɛnan cik ci indigenous cikɛ ni thi̱n. Gualɛ ɣä ŋäc yi ti gat wec thi̱n ɛ jɛn New Land mi ci wä thi̱n. Gɔaa dee kɛn wi̱i̱ anɛn ko ɛn nɔmɔ dee ran ŋa̱c ɔ kɛ gat wec ka thi̱n. Te bɛ ŋa̱c nɔ kɛ duel gɔr gɔr gat in bikɛ Ethiopia te kɔ part Ethiopia in dɔ̱diɛn thi̱n. Kiɛ wec dɛr kiɛ wec kɛ liw cieŋ ni in cual ɔ bi guar din. Mɛ run in decision mi te mɛ lat kɛ run wa discuss nhial run mɛn dee wä lat kɛn mɛn tek environment bikɛ guɛl run. Ko cɛ mi dɔ̱diɛn cɛ ben nɛn. Ca tɛy kä mɛn la thok, ca tɛy gua̱a̱th in cual ɔ te indigenous ti kɛn thi̱n. Ɛn ti cik ti la pal kɛ wä kɛ ti jiɛk. Go̱o̱rɛ jɛ dee kä rialikä. Kä ci ɣöö lo̱k kɔn i̱ ci man nan diaal kɔn wi̱c ɛ wä ŋɔak bakä lath kɛ gua̱diɛn. Ɛ? A ci walɛ lɔcdɛ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Mɛn ca lat ɛ puc cɛ ten wän di ci tuɔɔk cɛ kɛ leny kɛ jiääk. Duundɛ ɔ cɛn ɛ guic ci education kɔ duel gɔ̱rä dɔ̱ŋ dee guic ca dee naŋ politically lɔ̱ŋ nɔn. But ɛn mɛn lät gaat man kɔn tin cɔal ɛ tekɛ buɔ̱m ɛn a lät nath guänh ti ŋuan. Ɔ naŋ kɛn kɔn ji̱ puɔl mi can rɔ bo̱o̱ luäŋ ɛ käm rath. Ko nyiriɛn nyir mi jiääk mi thil pek mi cɛn dee luäŋ kɛ lat thil riet mi thil word mi dee luäŋ kɛ dee describe dee kueŋ piny ŋuam. Yeah. But ɛn jiääk lɔcdɛ loŋ gaat kɔn. Tin cua lɔ ci gɔ̱a̱r kä ŋäc duɔ̱ɔ̱r tin dee na luäk kɛ cär. Ko cär kɛn kual a lat kɛ tɔ. Na mi ci ar bi luäk ro thilɛ mi bi na luäk kɛn ila na mal luäk ni tin cua lɔ ti nhiam tin ci jäny lat kä ŋuar wun kiɛn kä ci gɔ̱a̱r. Dee raan riet lar mi dee wec mi dee luäk. Täämɛ ci ram mi lam ni wi̱cdɛ kɛ business dee as long as gaat bi gɔ̱r duel gɔ̱r mi gɔaa tekɛ kuän ci very important. I̱ tha̱a̱ŋ a luɔc rɔ piny wä ŋa̱r dhol ŋa̱r dhol tian kɛ gaat kɛɛl. Ɛn ɣöö dee kɛ la̱t ni duɔ̱ɔ̱p in cɔal ɣöö dee kɛ wec luäk kɛ jɛ kɛ ŋäc ŋɔaandiɛn tëk jɛ mɔ cɛ thil. Ci ram mi duunda tëëk ɛ ta̱a̱dɛ, which is we are very well disorganized anyway. Ci mi gɔaa tek in dan cɔal ɣöö guɛcä ni cɛ gɔaa jɛn nɛmɛ guɛcä mɔ dee carɛ bi thop thi̱n bia tek mal.